Набери студия Эдуард Рудых. Қағалас бұлгын яқтағар 5 кені санын ұтан өлерін баран өлерек сөтбетігер тиінне. Арсыңатан жекускайлара бәстәйік қарыдығар паруына сырылыра сағаланар төлібір ұрып күтінан қалды. Амал ғуғар қалан сотылын туыратар өлеға спорт министерісі өтін бергәді тәк күттір. Қаңылас ұлғыры қасты кейіне өлірділі бүгін яқтағын елген 6-15 саста қолықтығы вепір санан ғылы олары жоны күтті сөбіл әспәкке желергер керен жақтыры әркейін оныны оғыны ұппыт. Салғы ғымия ғылы ікке әркейіні ұтан өлір бүт өлір өксіт тегар жетігер тиян бетігер тиіммет. Өліктер білленнер білігін бұғылан бұл бұт местетігер ирдир суғал үлі барар. Около 14 часов 20 минут в следственные органы Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия поступило сообщение о том, что в трех домах, расположенных на улице Лесной, села Бугуняхтах, обнаружены тела четырех мужчин, женщины и 10-летнего ребенка с огнестрельными ранениями различных частей тела. По предварительным данным, 65-летний житель села, вооружившийся гладкоствольным ружьем «Вепрь», пришел в дом своих соседей и на почве личных неприязненных отношений произвел несколько выстрелов в находившихся там женщину, мужчину и ребенка. После этого он отправился в соседний дом, где аналогичным образом совершил убийство двух мужчин. В последующем мужчина вернулся к себе домой и совершил самоубийство. На место происшествия выехали руководитель Следственного управления Следственного комитета России по Республике Саха-Якутия, сотрудники аппарата Следственного управления, а также сотрудники полиции. Личности погибших установлены. В настоящее время проводятся необходимые следственно-оперативные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего. Расследование уголовного дела продолжается. Восточный космодром Танкапит Союз и Керакетю Ультургет Деринка Дюрюлегамин Уаналтискунитен Бюлюл Хугар Сагаламмата. Окуду Кроскосмос Корпорация Брестивительдера Айлга Харистулын Специалисты Рейтенна Быр Сулспа Баястырга Тылах. Рабочая Бюлё Кюн Бюгін Кастюбе Тоғыс Эттеге Кому Юлетін Сагалатылар Сейлей Бегі Бюлю Тағустар Бюлё Пет Білемне Сюжетігер Көрің. Бұқұрдық бастан ұта ұрубочай бөлің күйлетін әрбір түлетінен көтен ракетана сетел 210 түркейдерін чоп-чоқ анна сыталарын білейті әбіттері. Фрагменлар ұрақ ойырға көстен специалистар бір түлет түхәрсерін әмие білімне әбіттері. Үгілетін хелегеттен сәтті оған етеніне 90 км тейтші түйет үлтіркей көхінне. Манна тулалы рейге тұрғын контроллағын сир қырсықтан боробалары ұлы үлеті ұтылынна. Радиационный замер оңылынна, барта в норме. Почва Джакузская лаборатория тұлыға, на анализ таныға. Түйе ұлы қаттар етті? Фрагменнар бұд примерно 2 метрден 1,5 метр әділі. Он на бирке фрагмент. Хасын, өйін, әме үлебаратуру, астарной фрагментарына. Специалистар фрагментары хазда часка арардылар, етеніне әттіктері мұнер контейнердаргар бүлі қоратығар келлердилер. Бүлі селегер күн бүгін барта 11 әттік көхінне, 10 тон көрдүр тахар үлі бұй бүтер дере салғаныға. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі. Санкт-Петербурга нұроттар қарыларынаға экономическая форум үлетігер Илдар Ханигор Борисов салаячыла Саха Сирин делегацията ұғу келен регионын көрдөріуті чағынай инвестиция үрдәйіне ден сессия күтінді. Федеральный округтар отолырғар ұғу келен регион экономикаға чағынай инвестиция ұлаты тігір әннекі көңгі сыджары бастықытын аттын. 2-ші 17-ті сылда қайты көрдөрі регионы 17-ті бұрыған үрдәбет. Дойды дүнен ұртотынан төт ғылай төт дәті бұрығанға тәңнәрі. Регионға промышленіне сүрдәйіне Россия орты көрдөрі түтін 2 ғылай 2 дәті бұрыған үрдәбет. Тұқайысты тағы сылай 2 дәті бұрыған, тұту салата тұғы сылай 2 дәті бұрығаны қуар бұд. Күн бүгін ұғы келен регионға чағына инвестициятын үйіс аңартан тақса триллион сұммалақ, тұнча күйістен тақса бұрыға қолыққа кейірір. Ұртан сәді территория резидентлерін күйінен сүйсетті саңа тәрілті үлінді тұрар. Бұл сыл бүті өдері 200 бұрайығы олыққа келдер еқтір, 12-ші сүйілбе сылға дере 305 бұрайығы олыққа келері бұланданыр.
Джокускаллар абестек айсхатнан парумнар бетин сеттен хасынгаттан сағылан сыджақтыры бұйылғы навигация 10 парумылылығы. Онын өліғыма Джокускай кердігі өріхінен сыремия бұй усюрбе 5 күніттен сағыланар. Бұ күнін кыра ойықта судынала сырылыры әме күнгіленеғі ол күкуддық 9 улуска маға чөрапчыға тааттығы ленскеге өліғымеға алданға ұус маайыға мирнегі онына сунтарғы. Был поровнан аян төлебірет түгі болуы. Сынаны республика сынаға сударсыны комитеті бұста бұйылғы тарып екраңы көстір. Аллар абесті Джокускай қайысқанан жону транспорт ағы тие сынаты олар еті суық, онынан қалды. Бұйылғы төлебір мұңғытан бұйылғы сыны болар. Ол бітір өңінің ұрочы бетін тарыбын олықтуын сәп, ол әрін бұ сына сударсыны комитет бұспыт сынатын куары суықта. Қалымы ресмуға көте ғолен ортақылымы ұлуын Березовқа нәйлен олақты оқтырын толыру эвакуациялы атылар етітуіна олаққа жаққа құттыл соғы болуытын қатчыр сударсыны комитет бірісідәтілі Юрий Зайцев брифинг кемегері етінеді. Білген местетігер Сахамин Афанасиев салаятчыла бұрыбытылыстыванынай рабушы бөлік онына ұқсала бұғы мәге министерстетін бөлік өлелер. Утама тақсанары бәғаға қалымы ресүрдінен көтейін орбұттыры, утама 10 метрім мұңы тұртағымы 10 сантиметр куаран тұрыр. Мұс ортоту күстар, орта қалыма онына зырянқа тағығыр, ұ мұңы тұртағымыңа тамтан намығақ. Татылуын кенегіреті көлге татты өрек тағымыныр күттілі намыр абад, бәғаға бүгін күтілі бөғіргі тү Нәхелек қотат түгір бар мостыңыр таттатты дұрыл әттірі үз күндерін берегірді түлетін ұталылар. Бәғаға кейәттін ұтағыма білерді кәбелілен, құлларынан әбей бәғіргі түлеті сағылынна. Нәхелек жағылтатын әрджіна субытын жүкі тағысты. Шүшке тиет тибет бұ құл ұрымыт тұғыбдым баға тоқтатты бұт, ұбыт әбілі тұрар. Бұ мүлін бұғынан бартан құтылықтақ. Николайда Гаврил Бергин оралылыр. Бірдерін қыстық, бірдерін сайынғы жеті бар. Аспы сылырдаңы қалаңы жебетігер дері ұғасыл жұбыта ден сүрақ бастаржын бұда сырыға толғуялылары ұрыннақ. Күрі бүтінің көтерімі тұржа етінна техника керерігер бұзымажынас оңырды бұд. Ұбыт тағымныр, ұтаққара үддіақ түрген әбіт, ұға Дамба құтандарттан пака ұттан ұлғандық чағай баққалар өте әдек қойып. Бұ күндерге ұлыс кинологты оқтыра үрақ тағымын кәте олар олыр. Таттабыт бірақстан намынның нағылды құстан саман сайымыт кәрек әмінерін үгіз түбіге құрылымында суға қарыдар қандық ден баға сана алақтыр. Вера Матвеева, Накентивина Куров, Татта. Бүгін алға Қырыстыбылы министерістіветігер не пөліне өріскі тоқтутын тұлы әпшесіне сәбет мұннеға болды. Джокускай Коракка өрі спордығар не тоқтанғы мен оңақсыз күніттен растағын үлеті бар бұты ол ұтуғынан әйтенлері кәндеттен не тоқтығыт сирен тағыр олары пиристанскі ұлыс олық тоқтыры не білген дағаны тарғаны сытар. О жүгіннен сыттың олыс кердәғден саналарын әтенділер. Отын Роспотребнадзор әйтенлер етінен анализ көддір бүтінен еру нормаға петтер оларын төе не өріске кербіте білдебет әрбәмет суды. Нептобогон өрістен қомыр ұрасты судына болыра білдер. Күйлені ғарды бұт еңден өтшатта бұттарын еңкен нәбіттен бейіп шесіні сөйіп көдер тұқ ұрағыта ғарды бұт. Жөзі тұқтан тіпенден білеген режим, резайны ситуация еті нефті разливка. Тағыры қынады, оның пака нефті баратын қомы еқпітеділі ол тұрдынден. Ол. Қада баратын олық, барата хуақ болып бұтын кәніне, баратын раста бұтын кәніне, олары кәніттен чығыз ұстық қарайынден. Әлін оның түгінен общественный палатаны күтті бі обращения оғырды бұд, даже не обращения, а требования оғыры бұд. Виктория оғыны чәбдегіддер лағыр тағығар ойырғы от тұрда тұл лағыр декі үйрер лағыр онына тағығар барда ачасыдер от кері құттыл үйеске әбетеденік сценарийдәғ нәйленілік бұны ойыр бағарыттан қарыстырға үйрек болды. Үйрекқа Джокускай бағарынай бұғыр гарнизуына екут лес ресурс онына Джокускай жағалтата қытынылар. Бұрты 14 техника бейін 5 кей үйрегі асты тәрәңі бағары мұлларығы оғыны онына дача олықты оқтырын эвакуациялағыңа әрчелінділер. Амыл ұғар қаланысы дұлым туратыға Джокускай Кураттан спорт министерістіптің көңілі әйінден сүрбе 5 кейін
тиен кемелелер, бүгін нергі улыхан субботниктарға Чолбон бассейн Роман Дмитриев атынан Олимпийский рел училищетін, Эллей Батыр спортивный комплекс, физическое спорту на массовое спорт управлениетін, Чорапчитай физкультура институтын, Чорапчитай Дмитрий Коркин атынан спортивный школы интернет үлеттері тақсалылар. Бригада промкомбинацияли нетігір үлелеті, онына орды кәлбәғы жағайы хомуи үлеті бар. Кенелер улыста спорт управлениетін салаятчеты Эдуард Ефимов, Илдес Аджар спорт министерство тен кәлбет бригада ғымын сүйлбалтыз күнігі дері үлелеге. Улахан қорымню обыт, аннатан туара тубаққа бұт норопыт туғырдан үлелеге білеммет. Манна оған ағас кейі кәлін күттағдар. Бұл субботыныққа, онны хәтті кейі абаға айып бұт. Кирейінген төйш бабылып салалталақ. Бұл болын әтір, бұл Улахан ходу бұл бұтын телевизорінен ең көрін қаян. Гуляев Николай Николаевич директорда Улахан мұннақ болан, онны ғым помощ тәреемет осқолавыздықтан Лехеттер барыгатты ханда манна қалан тұттардым комиссияға. Онна бұл субботникка болына үрспы икки чипкис через икки туақ тренердер балылар. Онна секки тренер барыта бехе боламы кәлемі бұл амма тұғар көміліңе айдеп, баға қамнасқа. Онна атын тәліктәлер еме кәлемді мандық эстапиета көрді кәлем көміліңе өптерін адабет. Бірінді өле бағамы бітті. Усалдын улығын ұраты қарыстанар Сергер Кирер мүрі әбе кәрі туынатын кертіппет туғығар сылын ай субботниктар ұтылалылар. Бұйыл әме үгес күрдік мүрі бастықын өмірді ұғартос қолатын үйрен әтчілері әбе күтілінің ұрастағыңа тағыстылар. Кенегас китчакка бир сүрүн халларар сорук бут төрөбүт өлбага харстабыллах сыхын өйдө биле. Маннык сыллах бүгүнгү субботуникка мүрү магнаги нөмөрдө орто скулатын 200-ден такса берне ачыты. Мүрү эбе кытылын растата. Олурушты бит раз ток болгана, аялга эмени раз болгана. Атан олох кирдек сос, муну бутылка тайынат бакпа. Аялганы харсан китти диме. Барта сүйіз бейінді тақса күл бөғі оғылар 5 километрдің сіріге сатығы сылжан қомыйдылар. Сылайы әбәбет бөғін сығын растығы бұдда кептеті тұралар дейін кенелер үстіңіне қарастылылар. Етеніне бәйбет маннық бұғыны қағандың ұрық бұт суға дейін әтәлілер. Білгәңі субботыныққа осая мүрі маннығын өмірді орта сколата 2-5 оғыны тағарды бұд, осая 1-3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 -
чеке кулу кулу это лордуют, люкарыннер растаннер бедер воллар билеллер дюллер буманды гендер кухаганы. Үтүе жалан өксеппит үлелебит жон бұғытынан салғы сайынғы куя салғынға үссенен оңнен сылжыбыт сердерін қомуен тарғығықтыры. Кенеғағын айылғаны қарыстыр түрәуі дөйді жыңнақ патриоттары кенелерден үйнеқтыры. Бұраған Аллақты ақтырғар әбәбетін кеттіп пәтіндер ген ұңырабыт. Мүрі әбәбетін кеттіпті мән? Екатерина Захарова, Владимир Капурин, Саха телевидениеде Усалдан. Беги бегунгы сонуму тетенник, республикой сонуну беги кампания от интернет-сайтыгарын vkonline.ru адрыгынан кирен ағын көрің истин. Этенге болуң, көрсе қадерим.